Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa wawqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chayaykamuchkanchik. Rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan punchaw kimsa punchaw no este octubre killa ya noviembre killamanña ichpaykuchkanchik paqarin killa tukunqaña horanchik kachkan 20 horas 37 patachaynin wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki chaynillataq a ver rimakuyku llapallaykichikpaq riki wakinqa ña aguanpiña kakuchkankichik wawa ruraypi allinmi allinmi rurakuqkunaqa wakinñataq riki llakisqa porque mana kanchu riki ni qullqi wawa ruwaqkunatapas. Bien, kay clima nisqan allinllataña compañamuchkan pararinraq usyarinraq pararin pero manaya para allin chatachu chayachkan riki munasqanchikmi nachu tumpallata riki chaki chaki allpa paratapas rato suqurun hinatin huk iskay punchaw mana paraykunchu ruparun hinatinqa ya chaypiqa sasachakuyña riki sasachakuyña karun porque prácticamente este kay para si bien parachamuchkan wichikachamuchkan wakin lawkunaman allinchata wakin lawkunaman menoschata pero mana suficienteraqchu chayta ñuqa qawarini mana suficienteraqchu chaki chaki allpa riki suqukuykun mana riki ancha nishu parinachu pero kawsaykuna tumpallatapas refrescacharichkanma tumpa tumpa hawa hawachata rikaw Ari, kaq qayna punchawpaq kay Ticlio nisqanpi, Ticlioqa kay vía este carretera central aw Limamanta Huancayuma rinapi rikaw urqu riki aw kay ñuqanchik apachitanchik ancha ayna chay Ticlio riki paykunapañataq. Chayta riki lasta rullasqa wawqillaykuna pallaykuna llapa carrokuna sayakun hasta chay lasta chuyana este chullunankama punchawyakurusqaku riki wawqillaykuna panichallaykuna chaynata riki. Willakamunku ari chayna chay clima kachkan riki wayrarimuchkanraq parakachamuchkanraq en fin ñuqamantaqa sumaqllañaya wawqillaykuna panichallaykuna chaymanta a ver imawantaq ima willakuykuna chayarimuchkan a ver a ver bueno revisachaykunchik pero bien entonces wawqillaykuna pallaykuna chayna riki chayna pasakullachkan entonces bien lawkuna huk lawkunaman parachkan huk lawkunaman lastachkan huk lawkunamanqa usyachkan kayna pawa pawa kachkan kay climanchik España wak Europa lawtañataqsi loco pararun runakuna lliw qiqiparun yakupi llapa imakunatapas aparun wakpañataqsi loco para chayarun nispakuna riki rimarimunku wawqillaykuna panchallaykuna. Mari mari kay programallanchikpi chayñataq riki kay Huantan mejor dicho este kay quinua quinuaman illasunchik chaypi wawqillaykuna pallaykuna camioneta waka chukukurusqa chukukurusqa chay cuneta nisqan chay muro contención chaka chayman chukukurusqa sillakurusqa niyman chayman chukukurusqachu chay chay auto riki wawqillaykuna pallaykuna quinua Huamanga chaypi riki achka kirisqakuna kirisqakuna llantis qhasquchallanta pakachata waknata riki churarullasqa chay auto riki wawqillaykuna pallaykuna yunkamanta hamunman kasqa kay distrito Quinuallapiña chay rurakurun kay bajadapi uraychanpiña wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa paykunata apurawllaman aparinku kay hospital más cercano nisqan chaypi riki atención médica nisqan ruraykuna claro kay Huamangaman riki aparimunku maymanraqmi apanqaqa chay riki testigokunapa nisqanman hina riki wawqillaykuna pallaykuna autoridadkuna yanapaykuptin chay kirisqakunata riki aparimurqaku. Mana riki yachakunchu imaynanpim chay carro sillakururqa chay muruchanman riki muro contención chay kachkan chaycham imaynanpiraq chay sillakururqa mana yachankuchu chay choferla yachan riki puñuysanchu vencera uraychan kallpansuachu manapas frenayta atirurqa. Bueno, ukunqa riki paqway chay motor chayninkuna lliw destrozado wak wak auto tarikullachik wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi nichkanku kay uray lawman hamuspaqa cuidawanyá rika, cuidawan porque bajadacham riki Quinuamanta urayman riki aw bajada niqcham ay más que nada chay quinua quinuakamas quinualla riki hasta chay uraychakama ayaq wari chay cercankama más bajada wakiqkunañataqmi tumpalla riki pero chay uraychanmanmi ma nishu bajada kachkan riki chaypiqa hasta chay batalla de Ayacucho chaypi riki 9 de diciembre achkallaña carrokuna rin chaypipas qiqipanmi riki carroqa wawqichallaykuna panichallaykuna qiqipan ninchik porque ya pisipan utirun chaypi saman riki aw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay compartir nisqanta ruraychik kay programanchikta enteramente kay red de rimariyninchik chayllanta lluqsirimuchkanchik manaña riki huk página nisqankunataqa lluqsimunchikñachu. Imaynanpi astawanqa qamkunawan ya kuska wiñachisunchik kay página a través de internet FM nta lluqsimunanchik karqa pero sasachakuy kachkan riki FM lluqsimunanchikpaq siempre faltachkan riki coordinaciones radioyuqwan chay kamas horanpi yaykumuspa horanpi kacharinanpaq chay sasachakuykuna kachkanraq riki wawqichallaykuna panchallaykuna entonces mana chay sasachakuy kanmanchu noticiasqa riki quizás ya fácil hinalla entonces hay que ir a su este cabina transmisión rispa riki normal riki cabina transmisión ninmi rispa chaypi normal riki programación. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki rimarisuntaq kunan bueno accidentekunamanta huk lawkunaman kaqkunamanta más ratochama rimarisunchik pero kunan rimarisunchik kay kay bancomanta. Kunan rimay kachkan llumpayta kay Interbank nisqanmanta, ñuqallaypas Interbank utilizanima, chay Plin nisqanta utilizanchikmi. Allincham chay Plin, Interbank, bueno, mientras nañataqmiki chay huk yapiñataqmiki Banco Créditopa riki. Entonces, imataq pasakurunman karqa kunan siki chay hacker nisqan riki yaykurun chay Interbank chay sistemanman hinaspa riki llapa runakuna chay clientes ninku riki chaypi ahorristakunapata chaypi utilizaqkunapatas riki lliw llapa datos nisqanta suwarullanku sutinta, wasinta, telefononta, contraseñas, tukuy chaykunatas suwarullanmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna hinaspa publicarusqaku riki a través de diferentes como WhatsApp, como huknin mediokunata rantikurunmanku karqa riki. Wawqillaykuna pallaykuna chay datos nisqanta chaywanqa riki faciltaña yaykuykuwaq pero como apagasqa kachkan mana funcionachkanchu riki. Chaymi nichkanku incluso riki bueno sichum chay Interbankpi kachkan anayki qullqichayki hinaptinqa allinmi utilizayta utilizan mana chay huk bancon pasakuy pero lo más principal hinallapi quedaspaykiqa chay contraseña chay sutinkunata cambianayki. Kamas qallaykuspallayki cambianayki nichkan wawqillaykuna pallaykuna ya. Entonces lliwpaq chay riki principalmente kay Plin utilizaqkunapaq riki wawqichallay panichallay chayta rurarun riki kay hacker nisqa hacker imataq ari iskay clase hackerpas kan hacker malos hacker buenos hacker malo malokuna riki yaykun hinaspa riki suwan riki paykunapaq munasqankuta o sea dañan riki chay paqwayta sistema también chay hacker bueno nisqankunañataq aunque mana ñuqamantaqa hacker hacker riki bueno malo no sé. Hacker hacker imam chay hucha nika hucha pecado chaypas pecado es pecado pues no hay pecado chiquito, un pecado grande, grandazo igualito. Aquí ñuqa chaynanpata pensan a pesar que ñuqanchikpa chay rurayninchik riki mana chayman masta dedicakunchikchu pero igual este riqsinchik kay sistema nisqankunata. Ati ñuqamanta niyman de manera personal chay hackerkuna riki kay sistemaman yaykun hinaspa chaqwata ruranku riki hacker allin hackerchu mana allin hackerchu imayna chay yaykurun hinaspa riki llapa imankunatapas suwarun chay bancopi kaqta chay datos nisqanta ya chay principalmente kunan chay datosmiki cuestakun wawqillaykuna chaymi riki cuestan qullqi chay datos nisqallanwanmi kay Facebook kay chayñataq riki wakiq redes sociales nisqankuna qullqita riki ganakunku chayta rantikunku riki wawqillaykuna chay hatun empresakunaman porque chay estudio ruraykuna hatun empresakunapaq sasa contratananku personal a semana killa huk especial este runakunata contratananku especialista niptinqa yaka manan chaytaqa contratankuñachu, simplemente Facebook dueñollaman pagaykunku nisunchik ya 10,000 pagananta chay Facebookllaman pagaykunku 5,000ta la mitad. Hinaspa ya kayta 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 munani rantikamay, porque chay 10,000qa demoranqaraq chay procesamiento de datos chaykuna estudio nisqa chay estudio mercado sasa ruray allinpas karunqa mana allinpas, pero nata riki Facebookta niykunku, señor Facebook, kay datokunata munani ya te está tomando 5,000 dólares. Facebook nin ay takaqaya hapiykachinqa fácil, hayka runapata munanki ya tanto cuestan, 10 runapa tanto, waranqapa tanto, wara waranqa runapa tanto, ya fácil. Entonces, porque chaykunam kunanqa riki necesario wawqillaykuna, hasta proyecto ruranapaqpas chay estudio nisqanta ruranku, empresa ruranaykipaq estudio mercado nisqanta ruranayki rikaw, porque hasta huy uywanallaykipaqpas huyta uywayta munanki hinaspa riki mana riki alabakuspay qaritukuspay huyta uywarusaq ninkichu, sino a ver huyta uywarusaq 1000 huyta, a ver maymantaq rantikusaq, pitaq rantiqaq, porque mana pipas rantisuqni kaptinqa chulla chullaman mercado apasqayku mana wawqillaykuna atinki ima negociopas chaynami. Solamente chay restaurante o tienda, bodega chaypi susiqa wawqillaykuna pallaykuna, chaypi susiqa bueno chaytapas ruranki vecinoykikuna qawaspamiki, vecinoykikuna imaynataq rantiq hinachu, rantinankupaq hinachu manachu chaytam qawanki, icha a ver mana runapa kananpichu tiendata machu machu tiendata kicharunki, manamiki pima rantiq hamunqa, icha mana ancha runapa taksa llaqtallapichu hatun hatun restauranteta rantirunki, manamiki chaymi chay estudio nisqanta ruranqa, kaypiqa manam riki rantikusaqchu, mejor Huamangapi, Huamangapi a ver ima barriopitaq ima callepitaq, a ver centropichu, a ver este haykataq cuestan local, haykatataq gastarusaq presupuestosa, chaypam sutin chay estudio wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaypaqmi riki kay datos nisqan kunan cuestakun, datos, chaywanmi chay redes socialespi dueñonkuna riki qullqita hapikuchkan wara waranqata wawqillaykuna pallaykuna, qamqa gratis, ñuqapas gratis, wakninchik gratis, llapa imanchiktapas mañawasqanchik churaykunchik. A ver, imat sutiyki, maymanta kanki, haykataq watayki, DNNiki, numeroyki, celularniki, kayniki, wakniki nispa tapuykurusunki riki, chaypi yaqa imatapas hinaña riki, qamqa riki Facebookniki o redes socialesniki kapusunaykirayku escribironki, escribiparunki churaykunki y chaypi riki kachkan chay sistema nisqanpi chay datoykikuna chay chaytañataq paykuna utilizanku ya rantikunku hukkunaman qampata ñuqapata lliwchapata riki según chay llapa hatun empresariokuna munasqanmi. Imapaq chayta ruranku? Por ejemplo, celularkuna chay computadorkuna llapa imachakunapas rantikunankupaqmi chay estudio nisqanta ruranku riki wawqillaykuna, eso es sistema ya entendinanchik. Claro, un poco más profundo ñuqaqa chay apurawchallaman riki hawa hawallanta riki explicamuchkaykichik, porque chayqa economía nisqanta estudiana riki o economía nisqanta que sea capacitacionllapas o nada charlallapas chayta qhawarin chay yachananchikpaq riki, pero ñuqa riki rimarimuchkani ñuqanchikpa rimakuyninchikpi ñuqanchik entendinanchikpi simple rimaykunallawan riki chaynam nispa riki, pero masta qam preparakuyta munanki chay partepi chayqa riki ya hukñamiki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi nichkarqanchik kay hackeo nisqanta ruraron, hackermanta nichkanchik chay sistematam riki ruran. Imapaqtaq chay hackerkuna servikun? Wakin hackerkunam servikun riki imapaq? Hackearun hinaspa riki chay hatun empresakuna, principalmente hatun empresakuna otaq chaykunata ninku riki chay computadorakunata riki imapaq puntatam utilizaqku chayta napaq riki chay antivirus rantikunankupaq riki chayta ruwarunku hinaspañataqmi ya aqay hackermi kayta riki wak troyano, gusano, este kay virus chaykunata churaramunku sutiyuqkunaña kankuman chaykuna riki. Entonces porque achka riki mana chullallachu chaymi nichkani riki. Entonces este rantikamusunki vacunanta riki, vacunam nispa riki, pero sistemalla mana riki kay ñuqanchik awqan vacunakunachu. Sistemallapi chay vacunanta rantikamusunki chay na nisqanta riki, antivirus nisqanta riki, anti malware, anti este troyanos, bueno, según imapas kasqanman hina riki. Entonces chayta rantikamus, chayta rantinki, a veces riki piratearamunkutaq riki, piratear gratisllaña lluqsiramun chay riki. Y chayta a veces computadorayki minarunki chaywan defendekunki riki. Pero chay hacker nisqankunaqa mana chaytaqa respetanchu, paykuna fácil tiyaykukuykuspa taqwichakurun computadoraykitaq celularniykitapas. Qampas qampas ñuqapas celularllapin imatapas guardachkanchik, mana chayqa allinchu sapaq papelchapi guardakuna celulartaqa. Qunqaytapas suwarusunkiman, wischurunkipas o chay hackerkuna yaykuruspapas imaykitapas suwarukunman wawqillaykuna pallaykuna celularpiqa mana ancha guardanachu ya. Entonces chaymi chay hacker hukñataq imapaq nanku chay hatun empresakunata hackeanku hinaspa nin riki kaypim wakpim debilidadniyki kachkan imaynam wasita wasita ruwakurunki hinaspa riki suwa hawanqa a ver maynintataq suwaruyman punkun sumaq aldabasqachu sumaq llavichu manachu porque chay suwapa riki manam fácil pasaykuspachu suwarusunki primeroqa riki rinraqmi qawanraqmi disimulado riki ventananta ventanan kachkasqa chutaykunalla ventananta yaykurusaq nispa ya paqarin minchani kutirimusaq cierto ventananta yaykuruspa pasakun riki aparikun imakunata utaq riki punkutapas qunqayta kichariyaqtapas dejaykuranki riki apurawpi kay punkuq kichariyachkaspa yaykuruspa riki apakun utaq riki illarunkipas unay punchawmanta kutirimunki kayqa mana dueñoyuq kachkasqa chaytaq pacienciawan chay pata de cabra o imakunawanñapas chaytaqa allimanta suwakunku riki según vecinokunata qhawa qhawarikuspa igualitom chay hacker nisqankuna kay bancokuna kay empresakunata qhawapayanku hinaspam chay debilidadninta qhawanku riki hinaspa debilidadninta qhawaspañataq chayman yaykurun hinaspaqa chaypi riki tukuy munasqankuta ruwakurunku riki paykuna riki munasqankuta prácticamente a veces apagarunku a veces chaypi chay datos nisqanta suwarukunku a veces como caso riki chay los anónimos nisqan manachu Estados Unidos chaynaman yaykuruspanku llapa chay pakasqa punta documentokunata suwaruspa lliw publicaramunku anchaykunapas kantaqmi riki publicaramunku lliw hinaptinqa ya lliw chay yachanchik chay tukuy rikchaq rimaykunamanta riki entonces esos son los hackers wawqillaykuna pallaykuna fácil entendinapaq wakinninchik quizá entendichkanchik wakinninchikqa manapas entendichkanchikchu porque es kay rimaychakuna riki mana musuq ya kay rimaykuna mana riki punta rimayninchikkuna musuq riki kay computadorakuna rikurimusqanmanta chay rimaykunapas rikurimunña riki y más rimaykuna rikurimuchkan huk clase rimaykunaña rikurimuchkanpas riki entonces según ciencia avanzasqanmi hina hasta rimaykunapas profesionkunapas hukkuna hukkunaña rikurimuchkan riki puntata mana computadora kaptinqa maypima existirqa ingeniero sistemas punta abuelonchikkuna tiemponpi piyakakurqapas ingeniero sistemas pero ni riqsiqupaschu ni kaqpaschu chay estudiana kunanñataq mayoría ingeniero sistemas pitaq puntata riqsiq computación nisqankunata desde computadora rikurimusqanmanta chayraq riki estudianku riqsinku riki runakuna chay wawqillaykuna entonces kayta ya resumen nisqanta quykamuykichik tumpachata riki qhawarinchik entonces chay hacker nisqankunas yaykurun kay Interbank nisqanman hinaspa suwarunku riki llapa chay bancopi churachipakuqkuna o sea clientes clientes del banco prestamistakunapas kankupas utaq riki qullqinku churachipakuqpas kankupas en fin paykunapa chay datos nisqanta imakuna chay datos sutinta maypi yachasqanta porque bancoqa mañasunkimi lliw datoykikunata riki pitaq kanki maypitaq kanki DNNki celularniki contraseña chay sutiyki nombre nombre ima ninkun chayta yaykunapaq username username o sea yaykunaykipa sutikita riki chaymi chay username y su password no password chaynata ninku inglespi riki entonces chay contraseña ninchik riki clavichan ninchik a veces nin ñuqayku chay nini a ver clavichan maytaq maytaq chay contraseña chay chanta riki lliw suwarunman kasqa achkapata waranqantin waranqantin runakunapata kay Perú suyupi wawqillaykuna pallaykuna chaqa nichkan riki kikin Interbank chaytam ruwarullanku chaysi riki chayta yacharun kamaslla Sociedad Banca Seguras hinaspa riki nichkan monitoreachkanchikña chay bancota o sea qhawapayachkanchikña imataq pasarukun chay bancowan cierto chay pasarukun manachu y chayman hina riki multata paganqa wawqillaykuna pallaykuna porque Interbank pero nichkan ari clientenchikkunapa tukuy depositonkuna qullqinqa churarayachkanmi solamente suwarukunkuqa chay datos nisqallantam chaytam allichaykuchkanchik nispa riki kunanqa justo yaykuchkarqani Yape nisqanman chay banca móvil nisqanman mana funcionanchu wawqillaykuna pallaykuna mana funcionanchu seguramente paqarin minchakunapaq allichakurunqañapas pero wawqillaykuna pallaykuna nichkantaq riki kay hacker imaynanpitaq chayta rurarun kay hacker nichkan riki kay Interbankpis mana llumpay seguridad kanchu. Qawa qawalla Interbankmantaqa y chaynataq chay banco BCP chaypas mancharikuspan kunanqa allichachinqaya, llapan bancokunapas allichachinqa Interbank Interbank hinataq ruwaruwaswanchik, hay que implementar seguridad ninqaku yariki BCP, wakiq bancokunapas, pero wakiq bancos con capitales extranjeros o filiales de bancos internacionales chaykunapaq kakuchkan riki sistema de seguridad diferente. Entonces chaykuna wawqillaykuna, pero kaypi kachkanqa qaya kay bancopa justo comunicado chaqchuykamusqan riki, imanintaq kay comunicado bancopa nisqan? Kay nichkan: a nuestros clientes lamentamos esta situación y comprendemos la incomodidad que esto puede causarles. Hemos identificado algunos datos de un grupo de clientes que han sido expuestos, nichkan, un grupo, mana lliwchapa nichkanchu, han sido expuestos por un tercero sin nuestra autorización. Imanintaq chay suwaruwasqanchikmi hinaspan publicarunku ninan, chaypan sutin han sido expuestos. Entonces, ante esta situación, inmediatamente desplegamos medidas adicionales de seguridad para resguardar las operaciones e información de nuestros clientes. Ahí mismo ya chayta yacharuspayku apagaruniku ninanmi, apagaronku paykuna sistemata riki hasta allichanankukama riki, suma suma estudias allicharuspaña kaqlla kacharimunqaku riki. Chaynata nichkan riki, queremos darles tranquilidad de que Interbank garantiza la seguridad de sus depósitos y todos sus productos financieros. La mayoría de nuestros canales se encuentran operando. Tan pronto como terminemos la revisión exhaustiva, restableceremos la operación en el resto de nuestros canales. Nichkan riki. Wakiqkuna funcionachkanmi, wakiqkunam ichaqa riki mana, nispa kikin banco kay comunicadota riki hurquykaramun wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw chay datos nisqanta suwarachikusqankumanta riki, suwaqa riki publicaramun. Aw, publicaramuptin runaqa chay datoswan imatapas ruranman, principalmente suwakuna riki, suwakuna yaykuspan vivunkunaqa riki, kaqay kachkan sutin chay yaykunapaq bancoman yaykun chaynaqa qullqinta hurqurukusunchik nispa mana riqsisqa runakunapas huk runakunapata hurqukuchkanmanya, porque chaymi chay datos wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chaynata nichkan, a ver, caída masiva de Interbank nichkan riki, principalmente kay Plin chaysi riki wichirunman kasqa riki. Chay nichkan riki huk hacker nisqansi yaykurunman kasqa base de datos de los clientes, imaninam chay llapa chay bancoman bancowan llamkaq runakunapa llapa sutinkunata maypi yachasqan chay llapa chay nichkanchik chayqa, no? Username y password ninku chaykunata suwarunmanku kasqa, ima chay username nichkanchik ña, chayqa riki sutiki o sutiki imayna yaykunayki y password ñataq chay clavechan riki, chayta riki suwarunman karqa principalmente y dirección, teléfono wakiqkunatawan riki, y chayta publicarunmanku karqa a través de grupos de Telegram y otras páginas, huk paginakunamas publicarunmanku kasqa mana bancopa autorizacionninwan, porque siempre banco hatallinan chayta riki autorizado hinaptinqa pitaq huchayuq banco riki. Kayta facilta tupachinapaq niswan riki. Ñuqa riki hamuymi wasikita churachipakuykiman riki imachatapa riki nisunchik ya wayqata riki qipiyta riki. Y chayna wasikipi kachkaptin huk runa yaykuramuspa chay qipiyta apakunman mana riqsisqa runa hinaptinqa ya paqarintin o ratunmanña hamuni riki. Hinaspa may qipillay apakusaq, kanñachu qipiq hinaptin qanmi pimanpas quykunki o qanmi pakaruwanki nispa chay churachipakusqaykitañam problemata ruranki riki, mana hawpususqaykirayku riki, porque churachipakuranki por algo, paganki por algo riki. Entonces chayna wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kaypi nichkan, hacker cuenta el motivo de su decisión para provocar la caída del sistema de Interbank nichkan riki. Cuenta de Roger García, red social X, chaypi nichkan. A ver, vamos a entrar a Roger García, cuenta X. Siempre ñuqanchik kay fuente nisqanta wawqillaykuna para verificación nisqanta ruranchik riki, porque mana chayqa pantachkaswanpas o pantachiwaswanpas riki, aunque publicasqa kachkaptinpas, pero mana chayqa riki suficientechu siempre riki origen o nisqanta riki qawarinanchik yaw. Ahorita vamos a entrar X, a cuenta X, a ver, a ver, a ver. Chay yaykuruspanchik qawarisunchik, a ver, cuenta X ahorita está ingresando. Yaykuchkanña wawqillaykuna pallaykuna cuenta X, Roger García ninchu chay runa. Entonces chay runapa sutinwan riki maskasunchik ya. A ver, vamos a ver. Roger García. Ajá. ¿Qué dice Roger García? Imaynanpitaq chay runa chayta publicanman karqa? Ah, sí, pues efectivamente, wawqillaykuna pallaykuna haytarunchikña cuenta de Roger García, Roger Aderly ninrikao. Esto ha publicado hacker que logró filtrar datos de los clientes de Interbank nispa riki kay chata riki kay kay yana ukuchampi qillqachata riki publicaramusqa riki. Vamos a ver, kay ñawinchasunchik, kaypi kachkan. Aunque uchuycha o letracha, a ver, chay letrachata ichapas lograruswanchik wiñaykachiyta. Vamos a ver cómo hacemos crecer. A ver, tiene que haber una forma, pues, de visibilizar esto. A ver, más, ajá, pero wawqillaykuna pallaykuna inglespim kasqa, mamallay mama. Porque kaypi nichkan, Hey Andrés the Peruvian technology editors and journalists redmitis the only reason and incidents, chaymanta chaymi nichkantaq incidentes ocurrite in Duite Interbanks management for the past 2 weeks during discussion mall. Bueno, un poco entendinchik ari inglesta tumpallataqa entendinchik kaypi nichkan rikaw. Kay Perupim wawqillaykuna pallaykuna kay editor de tecnología chaynataq chay trabajaqkuna sasachakuypi tarikurullanku imaynanpi astawanqa huk incidente karurqa kay Interbank nisqanpi, chay manejo de Interbank nisqanmi nichkanmi, porque Interbank management nichkanmi. Chay nichkan riki por the past 2 weeks, iskay semana nichkan, for the past 2 weeks, iskay semana nichkan, mana huk semana nichkanchu, ima ninan yachay. During discussion vía email, hinaspañataq riki kayta a través de email paykuna riki publicasqaku riki nin, el bank has failed to deep its promises. Bancon fallaron riki chay clientenkuna pallap imankunapas waqaychaypas una promesa de protección de datos riki bancopa kan anchaytan fallaron nichkan rikaw. Despite standing tanti make the requested payment and the cancelled agreement with two and reason. Bueno, achka kachkan, mana llapallantaq mejor atisunñachu leyta. Bueno, kayta publicaykaramusqaku kayta está en inglés, wawqillaykuna pallaykuna, si alguien puede interpretar, leerlo, sí, bueno, no. Chawa chawallatami inglestapas riman, manam ñuqanchik inglés runachu kanchik riki, ahí está, sí, wawqillaykuna pallaykuna. Acá en Lima, 30 de octubre, Interbank, la seguridad. Ahí está, este es otro, este. Chayna kayllachu. A ver, la seguridad. No me han dado, no, este es así, este es otro. Otro, acá kachkan hina chayllapi, Huk aviso, nichkan que Lima, 30 de octubre de 2024, el Interbank, la seguridad de nuestros clientes es nuestra mayor prioridad. Hemos identificado algunos datos de un grupo de clientes han sido expuestos. Chaylla, contenido chaylla kayta. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, kay Roger García, no sé maymanta kay willakuyta riki tarikurullan, está Siente Trujillo también igual. Hacker informa de haber filtrado datos de los clientes Interbank, cuenta de negociación previa que tuvo con dicho banco. Por otro lado, se rumorea de que los datos de los clientes se vienen difundiendo por Telegram. Fuente Roger García. Ahí está, bastante, ¿eh? Kaq nichkan, algunas personas le está pidiendo la misma app el cambio de contraseña. Tu seguridad es nuestra prioridad, debemos simplemente, sí, pues, wawqillaykuna, pero kaytam banco churamuchkan wakiq chay clientekuna kaqlla chay Interbank utilizanankupaq nispa, kayta kutiykachisunchik chay inglés, ahí está. Kay avisochas riki wawqillaykuna pallaykuna lluqsimuchkan, Pero allin ñuqamantaqa, allin chay implementación imanchikantaq, a ver. Por nuestra seguridad, o por tu seguridad es nuestra prioridad, nichkama. Tu seguridad es nuestra prioridad. Hemos implementado un nuevo proceso de seguridad. Te requiere que actualices tu contraseña con una robusta, al menos 12 caracteres. Por favor, haz clic en siguiente botón para ingresar a banca por internet. Luego recuperar contraseña. Agradecemos tu comprensión y tu confianza. Chayna wawqillaykuna pallaykuna kay pasaruku. ¿Qué tal banco? Chaywanqa Interbank kay wichirusqanwanqa BCP wakin bancokunapas seguramente cuidakunqaku rika, porque paykuna fracasarunqa, fracasa pues. Gran fracaso haykatata a ver chay cooperativa con wichisqanta qawanchik. Bien, entonces chay kanman kay tema Interbank wawqillaykuna pallaykuna, chaynataq riki kay huknin temaman yaykusunchik, tema de ex o supuesto miembro de Sendero, ima ninan chay? Manachu nichkanchik chay tayta Iván, paytam chay Iván Quispe Palomintaya, alias número 2 de Sendero nisma presentaykurqa kay gobierno, ministro interior, y chayñataq riki kay tayta Premier Adrianzen, anchaytam riki kay abogado nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay tayta Ivantas hapirusqa rika, willakuchkan pay riki entrevista a través de canal 4, no sé mayqin canalninta kamachiq lluqsimusqapas. A ver, vamos a verificar el dato a través de entrevista, porque entrevista ha salido. A ver, a ver, a ver, nada. Bueno, kaypi nichkan rikaw. Paytas wawqillaykuna pallaykuna hawka purikuchkaqta kay tayta Iván Quispe Palominota detenerunmanku kasqa kay 16 de octubre nisqan punchawtarqa. Chay operativo control de identidad distrito San Juan Lurigancho nisqanpi rikaw. Chaypi riki qammi kanki tuku nispa hapirunmanku karqa agente de Policía Nacional Perú. Hinaspañataq chay aparusqaku hinaspa maqasqaku hinaspa riki qammi kanki kay runa, qammi kanki ni qammi kanki llullakuchkanki nispa rikaw. Como es un tuku arrepentido, tuku nisunchikña, porque chayna riqsinchik rikaw. Chay como es un tuku arrepentido, quizapas nanaywan llumpay chay maltratowan ari niykullarqa rinatin chaymanta presentaykullarqaku aw. Kaqay hapirunchikman al número 2 nispa rikaw. Chaymi riki kunan chay querella nisqanta presentaykullan chay tanto Adrianzen como Santibáñez qullqi pagananpaq rika cada uno casi más de 700.000 soles rikaw. An exitosa kaqay chayraqta runchik exitosapim kay entrevistata ruwaykunman kasqa hinaspa riki nin ari ñuqataqa detenuwaspanku secuestraruwarakum hinaspañataqmi qammi kanki qammi kanki nispa fuerza fuerza Policía Nacional chay yanqakunawan tumpawaspa ari nichiwarqa hinaspañataqmi presentaykuwarqaku nispa riki nin. Paykunam patrulleroman siqaykachiwarqaku wak Wayrona nisqanpi y chaymantañataqmi rimarqaku huk tal general piya chay generalpas kakun riqsinichu ñuqa generalkunawan parlanichu nin rika astawanqa chaqnasqa kachkarqani y chaymantañataqmi chay identificación nisqanman riki qammi kanki kaqay DNI kachkan sutiyki kachkan nispa riki nin riki chay DNI kaqay DNI nispa manam chay DNIqa qampachuqaya chayqa llulla DNI falso DNI huk runapatam hapikuykunki suwarunki nispa tukuywan tumpanmanku kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaqa testimonion kachkanña poco a poco lluqsimuchkan. Entonces chaymanta mana rimarichkanchu kay ministro wawqillaykuna pallaykuna mayqinpas y Congreso protegichkan ni chaytaqa ni kasunkupaschu paykuna ni qhawaq tukunkupaschu y kayna pinqaykunaman kikin gobierno riki ministronintukama yaykunku wawqillaykuna pallaykuna mana sumaqta asesorachikunku imayna situación chay kaynakunaman chayanankupaq riki mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari delincuente mamallay mama kay sasachakuykunam kachkan riki Lima llaqtapi Lima llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna riki kay sasachakuykuna kachkan accidentes tukuy riki pero kay Ayacuchomantaraq qallarunchik. Ari kay Ayacuchopi chaqay riki kay botica nisqanta asaltarunmanku karqa kay Ayacuchopipas asalto kachkan por Grifo Ayacucho cerca Grifo Ayacucho chaypi botica kachkan chayta riki wawqillaykuna pallaykuna asaltarusqaku. Yaykusqa riki chay boticaman unquq hinalla unquchkani ay ay rantikuway hampita nispas yaykunqa hukninñataqsi pañalta rantikuway nispa yaykurunman kasqa hinaspañataqsi balata qawachispa wawqillaykuna pallaykuna ukupi kaspaña riki porque hawallapi kaptin quizá auxilio nispapas qayakurunmanpas karqa riki ya ukuman yaykuruspaña ya ladunman asuykuspaña balata qawachispa suwanman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna Limapi hinaña kay Ayacuchopipas asaltos a mano armada boticata chay suwasqaku wawqillaykuna pallaykuna hinaspa yaykurunku como ña riki chay atendeqpa ladunpiña hinaspaqa riki armata qawaykuchispa kichaway manchaq balarayku manchakuyllamanta kichayku hinaspa chay caja registradora chay cajaman riki qullqi churananman asuykurqa hinaspa chaymanta riki apakunman kasqa riki chay lliw qullqi rantikusqanta wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq celularkunatapas apakunman kasqa. Chayñataq qhipanman yaykurqaku siempre kay boticakunapaq kan riki qhipachan imakunapas churakunanku chayman yaykurusqaku hinaspa chaymantapas pañalkunata y chayñataq riki atisqankunatas apakusqaku riki yaqa cliente hinaraq riki hawamanqa lluqsiramunku como rantipakuruspa lluqsinchik riki ima tiendamantapas huntay huntay wayqakuna aysakuykusqa anchaynaraqsi qarikunaqa lluqsillanmanku kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay boticamanta. Chaynata riki chaynallataq a ver kay imataq pasakun a ver seis delincuentes asaltan línea Etupsa 73 chayqa riki Limapi wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay delincuentekuna suwakuna armayuqkama yaykurunku hinaspas chaynaman riki chay empresapa chay agencianman riki agencia o ima ninkum chaytaqa mana agencia ninkuchu sino ninku riki na chay administración riki chay lluqsinan yaykunan chay naman riki chay qallarinan terminal ninku ayta terminal ninman yaykurunman karqa mana agencia terminal ninman yaykurunman karqa chay Etupsa número línea 73 wak verde niq chay wakman yaykuruspa riki chay cocheramanta chay empresapata riki chay llamkaqkunapata apakunman karqa qullqita hinaspas kimsata riki quererusqa seguramente chay kimsa qhari tukus defendekuyta munarqaku riki hinaptin riki chay haytaparpaku chay riki maqarurqaku kirisqata riki dejarullasqaku wawqillaykuna pallaykuna chay inseguridad kaq Limapi wawqillaykuna pallaykuna. Y kaykuna pasakusqanraykum riki peruanokuna kunanqa reaccionachkanku limeñokunapas chayraq riki qaparillachkanku transportistakunapas chayraq riki parokunata ruwakachachkanku aw y kaykunaqa pasakuchkanña manaya riki chay barrionkunapi aw Lima barrio Lima ima niswantaq chay Lima iskay simi Lima riki Lima La Petuca La Petuca de este de Pitucapas wañukun riki aw y chayñataq riki Lima criolla riki aw Lima criolla chayqa riki kay ñuqanchik paisanokunapa ayllunkuna riki aw puntakunataqa ripukurqa paykuna riki limeñurayarankuña chay paykuna kachkanku riki por Ate Villa María del Triunfo, San Juan Lurigancho, puro paisanonchikkuna paykunaqa ya limeñoña wawqillakuna pallaykuna. Entonces chay iskay clase limeñokuna riki los pitucos, pitucokunañataq riki chaypi kaqkuna mistikuna, Españakunapa churinkuna, alayrichallaña ñuqanchiktaqa uchuychallataña qhawariwanchik, pero paykunapa kasqanpipas asaltokuna kachkan, pues kunan qhawasunchik Ayacuchopipas mirakuchkan asaltos, Limapipas asalto kaq empresata suwarunku, chaykunawan paykuna astawan caprichukuspanku parokunata ruwachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Hasta otro asalto, Surco. Surco, Surquillomiki chay apukunapa nanmiki wawqillaykuna pallaykuna. Llaqtanmi o distritunmi, barrio Pituco, barrio este criollo niswanchu, huk sutita ima niswanraq. Qullqisapakunapa llaqtan nisun ya chaynampataña, manaña chay huknin sutikunata sutinchachkananchikpaq. Chaq chaypis wawqillaykunapa intento de robo, chaqa suwasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki suwachkaptinku chay suwachikuq riki seguramente qaparirqa o auxiliota mañakurqa, hinaptin vecinokuna lluqsimuspanku riki huknin huknin qaparin qapariwan qaryarunku chay suwakunata. Chay pasakurqa calle 14 Las Magno, en Las Magnolias, Magnoliaqa riki maqta suma sumaq na edificiokuna, qullqisapakuna, todo empresa chaykunapiq tiendakuna chaypiq kakuchik todo moderno Las Magnolias riqsinchikmi chay Magnolia nisqanchik chaypi kay suwanakuy apakunman kasqa riki. Antes suwakunata hatirusqaku hina chay vecinokuna nichkanmi. Entonces ya ni barrio Pitukupas escapanñachu wawqillaykuna paykuna kay suwamantaqa. Ah, La Victoria, este chayñataq riki, principalmente La Victoria, chay muyriqkuna, chayllatami mastaq sutinchaq, El Agustino, chaykunapimi puntamanta pacha riki, chayñataq Callao riki, Callao, chaykunapim puntamanta pacha riki suwakunaqa riki, delincuentekuna mana allin runakunaqa, pero kunanqa lliw Limapi kakuchkan, chaychiki hasta Estados Unidosmantapas jefenku niykaramunña, Estados Unidos masiykuna turistakuna richkankichu wakta, o llamkapakupas, cuidado, cuidado, celular suwakunam kachkan, hinataña suwachaykichikuychik, mana wañunaykichikta munanikuchu nisparaq comunicadotas qurpaykamunku riki. A ver, más asalaytapas, empresa Transportes Wandoy paraliza sus operaciones por extorsiones. Chay empresa Wandoytapas cada rato cobrapayanku wawqillaykuna pallakunatinsi manaña qullqichanku kanñachu paganankupaq, hinaspa mejor riki imata ruwarunku paykuna wichqaykurunkuña punkuchankuta amaña llamkasunchikñachu nispa. ¿Ah? Y kayna pasakuchkan Limapi, mana primer empresachu, sino kay no sé hayka empresaña kakunpas, achka empresakunaña chay paralizacionman yaykuykullanmanku karqa, ahí está igualito, kaypas maytaq kay. A ver, a ver, a ver, Tambillo, Tambillopis wawqiyaq kayqa qayninparaq lluqsirimurqa, bueno, chaytapas naykusunchik igual kay Ayacuchopipas ankayta hanawan kuskanchaykuna karqa. Entonces kaqa Tambillopipas wawqillaykuna pallaykuna suwarullanmanku karqa kay camionetata may placan kay pakasqachas placan, ¿no? Ah, ima placayaqchi kanpas kay camioneta chay nichkan riki, Tambillopis wawqillaykuna illasqaku riki, chaymanta riki suwaramunku kay camionetata naq uyan tapasqakuna encapuchados nichkan wawqillaykuna balayuqkama. Más o menos 4 de la tarde, camino Santa Bárbara, Tambillo, chaypi wawqillaykuna pallaykuna. Kay Ayacucho waklawchallanpi chay pasakun, chaymi riki chay carroyuq nichkan rikukullankichik kay carrochalay chay chaypi waklawpipas yanapaykullawaykuya maskaykuypi pis suwaya aparuwankupas nispa. Imapaqya chay camionetata aparunku, suwarunku wawqillaykuna pallaykuna chay kachkan sasachakuy kay Huamanga llaqtapipas achkataña uyarunchik. Tapas otro es asalto a la botica, asalto a camioneta, Limapipas igual, entonces kay willakuyqa kachkan kayna seguidos ya. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna. Trujillo, Trujilloman illasunchik, ¿no? Trujillopi imata pasakurun, kunan kay achikyay pachapi kay suq frescolla wawqillaykuna, kunan achikyay pachapi chaqaya 16 watayuq warmata balawan wañurachinku kay centro poblado Milagro nisqanpi hinas Trujillo llaqtapi wawqillaykuna pallaykuna. Pay 16 watayuq riki sunsu warmallaraqmi riki, anki ña riki, adolescente nisqan wiñay haypasqaña riki. Paysi riki colegionman riki uniforminwan rillachkarqa wawqillaykuna pallaykuna, colegionman richkaqta wañurachinku. Paysi tarikullachkanman karqa cuarto añopiña, 16 a los 17 piq quintopiña tukunmanña karqa secundarianta wawqillaykuna pallaykuna, paysi riki estudiasqa kay institución educativa Las Palmeras nisqanpi pichqa cuadralla wasinmantaq, pichqa cuadra cercachalla wasin cercachallapi estudiasqapas wawqillaykuna pallaykuna, mani karu karupipaschu. Tinqa chay cercallanpi, chay wasin cercallanpi wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay delincuencia nisqanwanqa nisunchik ya, manam escapanchu ni chofer, ni carroyuq, ni empresario, ni combiyuq, ni chay rutayuqkuna, manam tendayuqkuna, boticayuqkuna, hasta warmapas, colegiante warmapas escapanchu. Qayninpi nirqanchik, qayna punchawkuna nirqanchik siempre kay programapi chaymanta rimaspaq ninchik. Limapi, Trujillopiqa manas yachakunchu wasimanta hasta tindaman riqllatapas wañuchichkanku. Kay warmatapas wañurachinku escuelanman riqllata. Estudiante, como cualquier estudiante, riqariki escuelanman chay riqllata wañurachinku. Chaymi chay inseguridad wawqillaykuna paykuna y kaytam uywakuchkan kay gobierno wawqillaykuna paykuna. Kayna sasachakuykuna kaptinmi llaqta kunanqa riki manaña aguantanñachu kay gobiernota hinaspa riki mañakuchkan. Aw, kay gobierno tukuchun, ripukuchun, chay mana allin chay leykunata kay congreso ruwakuykunku, kikinku waqaychanakunankupaq anchaykunata wañuchichunku nispa riki, chay leykunata puchukachichunku nispa riki. Llaqta lluqsichkan protesta, paros, huelgas chaykunawan. Aw, Congreso Ejecutivo paykunata qullqita riki paganakunku siminkupakamanta mientras llaqtapaqa kanchu. Chaymi kas doctorkunapas ña organizacionkuña parokuna durakuna amawtakunapas SUTEP nisqan riki organizankuña domingota lluqsiykullankuña y seguramente chayna lluqsichkanqaku porque SUTEPkunaqa chay huelga escalonada nisqantam paykunaqa programakuykunku. Y transportistakuna ña programachkankuña kay hamuq noviembre killapi chay parokunata. Porque kay sasachakuy kasqanrayku ya mana yanqamantachu wawqillaykuna pallaykuna. Chay kunan puniñukuna asikunku chaqay ñuqanchikta chay fecha yanapaykuwaswan karqa gobiernota qarquruswanña kara congresontinta. Limeñukuna asikuwarqanchik kaqay kikinku asikusqankum kunanñataq paykunamanta asikusunchik nichkanku porque Punopiqa si bien cierto wakpipas kan suwanakuykuna asaltokuna chaykuna kan pero paykunaqa hapiruspam wañurachinku wawqillaykuna paykuna. Chay Fuente Ovejuna nisqanta rurarunku ima chay Fuente Ovejuna es huk libro riki wawqillaykuna paykuna qillqasqa chaypi miki chay suwata hapiruspanku wañurachinku riki llaqta runa ancha chay rutin Fuente Ovejuna. Chaynanku wawqillaykuna pallaykuna huk lawkunapiqa hapiruspam kañaykunku wañurachinku mana respetankuchu kay Ayacuchopiqa único motollanta qayninpi kañaykunku riki. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna hinaptin imataq ruwachkan ola de protestas protestakuna rikurikaykamun hinaptin kay gobierno imaninta bueno protestakuna kachkan chaynaqa policiakunaman fuerza armadaskunaman sueldonta yapaykusunchik chay protestakunapi yanapawananchikpaq. Wawqillaykuna pallaykuna imaynamá kayqa kanqa kaynanpaqa. Más bien ninmankuqa kachkanmi llumpay chay violencia, chay wañuchinaku, chay asalto, chay robo, chay extorsión chaykuna. Policiata yapaykusunchik sueldonta chaypi riki paykuna leykunata ruwaykusunchik chaypi chay suwakunata lliw tukunankupaq wañuchinankupaq. Anchaychiki allinqa kanman kunanqa protestakuna amachanankupaq, chay protestakuna wañuchinankupaq, o sea chay huelga ruraqkuna wañuchinankupaq. Policiakunata sueldota policiakunaman sueldota yapachkan, militarkunaman sueldota yapachkan wawqillaykuna. Imamá chayqa tikranpa prácticamente wawqillaykuna pallaykuna chaychu mana llaqta piñakunqa. Ña nirqanchik rikaw chay ña killinchito rimarqaña qunqayta llaqtata ama piñachinkichu gobierno qunqayta qunqaytam reaccionarunqa hinaptinmi imapas haykapas pasasunkiman nispa chaqaya rimasqanchik cumplikuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Claro y claroyta nirqanchik. Claro y claroyta nirqanchik wawqillaykuna pallaykuna. Yanqataqa sureñokuna ña lluqsiramunña pero ama llaqtata. Ichaqa llaqtata abandonaron, munasqankuta rurakuchkanku, leykunata kikinkupa rurakuchkanku, kikinku protegikunankupaq leykuna, llapa chay mana allin sapa punchaw asaltaqkunatapas protegichkanku. Y ministro imanintaq? Bueno, llumpaymi chay asalto, llumpay chay delincuencia, chaykuna tukunanchikpaqyá riki policianchikkunata armaykusunchik, policianchikkunata sueldochanta yapaykusunchik, ninchuqaya manam, sino protestakuna, paykunapaq preocupacioninqa protesta. Pero llaqtaqa yanqamantachuma protestachkan, wawqillayku, yanqamantachum parotaq ruran, qayninpapas kay Huamangapi chay movilización kaykun, paro kaykun, yanqamantachu, manamiki. Kay Huamangapiqa a nivel región riki, gobierno regionalta, tayta Oscorimata, chaynata riki, alcaldita mañanku riki más seguridad, subprefecto, subprefecto Ayacucho y subprefecto de Huamanga. Paykunatas mañanku más seguridad, llamkaychik ya, porque prefectopa makinpim kay policiakuna riki wawqillakuna pallaykuna. Y paro regional ruraykunku y huk lawkunapi chayna rurachkanku, llaqtankupi autoridadninkunata rikchachispanku, hataychispanku, anyaspanku. Y Limapiñataq riki, kay gobierno central tanto congresota riki anyaspanku, rikchachispanku, amay kaykunata ruraychikchu, chay leykunatay kay leyta wak leytay wañuykachiychik nispa. Pero gobierno más preocupado por las protestas wawqillakuna, chaymanta masta rimarisunchik. Chaqay kay protestakuna llumpay hamukuchkan hinaptin imaninñataq? Solo enemigo del Perú ataca, acataría el paro. Mana atacaría, sino acataría. Imanintaq? Paro ruraqkunaqa Perúpa enemigonkuna, peruano runapa enemigonkuna. O sea, chay suwakunañataq amiguito del Perú, ¿no? Porque chay suwakunku, asaltanku, wañuchinku, boticakunata, warmakunata, esos son los amigos del Perú. Manaña ninkuñachu amigos de lo ajeno, amigos de lo ajeno chaymi sutinqa paykunapaqqa. No, ellos son los amigos, pero los paro ruwaqkuna, ah, esos sí son los enemigos. A ver, kaynakunamanña chayanchik wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikpi. O sea, amaña suwawaykuñachu, amay asaltayku gobierno, kaypi reaccionay, chay niysi kunanqa llaqtapa enemigon kayña, kay peruano llaqtapa enemigon kayña. Ah, tikrampa tukuy wawqillaykuna. A ver, tikrampa kaykuna. A ver, masta kay uranman nisunchik, a ver, ahí está. Site, Fetramón, Citramón, Huamanga, paykunapas chaqay paralizacionta ruraykurunqaku. Ahí está. Imanchikanta. Movilización de trabajadores de la administración pública 29:30, seguramente qayna punchaw kunan punchaw movilización rurarqaku. Ariki kay plaza plazoleta María Parado de Bellido nisqanpi 11 de la mañana, pero rurarqakuchu imayna porque mana verificaykunchikchu chayta. Paykuna qayarqaku riki chay. Hinaspa paykuna nichkanriki chay artículo 28 de la ley 32.103 chayta wañuykarachichunku. Chaymi ñuqanchik sasachakuyman churawanchik nispa. Entonces, imaraykutaq paykunapas kay movilización ruranku? Justamente chay derechunkuta defendispanku, pero imanintaq gobierno? Nah, esos son los enemigos del Perú. Kaqay nichkan kay vocero del gobierno palaciomanta lluqsiykamun kay runa. Despacho presidencialmanta kay tayta Freddy Hinojosa hinaspa imanintaq chay paro ruraqkunaqa son traidores de la patria, mamallay mama. Kay huknin nin enemigos del Perú. Kay vocero del palacio dice traidores de la patria, o sea, amaya suwawachunkuchu gobierno, kaypi reaccionay gobierno, chay leykuna bala balin, chay leykunataya tikraykullaychik hinaptin riki ama kaykuna wakuna pasakunanpaq, chay mañakuysi kunanqa peruanopa enemigon kaña, ya traidor ya somos, traidor de la patria. Kay programapi ñuqa rimachkani llaqtapa favorninpi, ñas llaqtapa traidorninña kani. Chaynata nichka wawqillaykuna pallaykuna, pero nichkan, sichum suwasunki, asaltasunki, violasunki, wañuchisunki, ese sí es amigo del Perú. Chay asaltante, chay wañuchiq, chay cobrador de cupos, kay kaqay tuqtulawkunapi asalto kachkan, kaqaykunallapi nichkan, chay camionetata suwarunku Tambillos lawpi, chaqay warmatapas suwak Trujillopi warma, ellos sí son amigos del Perú. Paykunas peruanopa amigo. Pero qam ninki, señor gobierno, señor alcalde, señor gobernador, protestawan lluqsinki riki, kay wañuchinakuy, kay sasachakuy, kaykuna kachkan, señor gobierno. Yanapayku nispa lluqsinki, ya eres enemigo de, ya eres un traidor nichkan, chayna niwachkanchu wawqillaykuna paykuna. Pero manam chay ninanchu, wawqillaykuna paykuna, entendichik ya, entendichik kay partita. Tienen que interpretar, kaypiqa interpretación nisqanta ruranayki, manam literal nisqanchu. Porque chay interpretación famoso, chay interpretación de la Constitución, interpretación de la ley, chaywan hasta Castillotapas hurqurunku. Famosa ley de la reinterpretación de la ley. Interpretanayki huk rimaychata wawqillaykuna, chaypam sutin rikaw, chayta ñuqanchik interpretachkanchik kaypi, yacharunchik, paykuna yacharachiwan chay imaynam kaykuna interpretayta. Manam chayqa suposición, chay suposición sapaqtaqmi. No estamos payqa rimasqantam kaypiqa sumaqta qhawaykuchkanchik, tikraykuspa tikraykuspa, chaypam sutin interpretación. Chay suposicionñataqmiki kanmansi, kasqa, karqas, karqas, chay karqa karqam chay suposicionqa. Por ejemplo, tayta Castillopaq nirqaku suposición, suwas kanman kasqa, suwasqas, qullqitas qusqa, kaynas, waknas nispa, esa suposición. Prueba kanchu? Kanchu prueba. Eso sí. Pero kaypi ninki rika, imaraykutaq kay llaqta lluqsichkan? Porque sasachakuy chiqap kaptinmi icha yanqamantachu. Manami wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayqa mana suposicionchu, ¿no? Kaypiqa rimachkanchik y interpretación nisqanta ruwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Imam kaqta, quizás wakiqkunaqa entendisqankuman hina interpretanqaku. Bueno, cada uno pues, ¿no? Cada uno. Yachanku imayna haykayna interpretaytapas según ñuqtuchanku kasqanman hina wawqillaykuna pallaykuna. A veces mana chayllachu wawqillaykuna, mana chayllachu. Ña programachkankuña paro 11, 12, 13, 14, 15 de noviembre. Paro hamukuchka wawqillaykuna pallaykuna. Ña 13, 14, 15 ña programachkankuña. Huk sectorkuna, huk sector programachkanku 12, 13, entonces viene paros. Kay semanakunata paro, paro, pasaq semanaku paro, paro y kunanpas paro hamukuchkan. ¿Ah? Hinaptin imataq pasakuchkan wawqillaykuna? Mama Dina Boluarte manaña atinñachu kay militarkuna, ejército mana atinchu. Entonces especialistakunata, chay Ucraniapi llamkaqkunata, chay Israelpi llamkaqkunata apamuchkanku. Pi apamuchkan? Estados Unidos. Chaypaq kaqaya mama Boluarte presentaykurun huk proyecto leyta, hinaspa presentaykun Congresoman. Imapaq? Yaykuykamuchunya militares estadounidenses kay Perú llaqtaman chay APECpi yanapawananchikpaq, chaynapi chay parokuna kaptin paykunaña defendenqa, porque peruano masinchikkuna, claro, extranjerokunataqa mana atisunchu denunciayta riki. Esa es mentira, wawqillaykuna paykuna, extranjeros pipas hamuchun chaymi riki chay paro ruwaqkuna al tanto kananchik riki, fotota chay mana allin policiakuna militarkunapata peruano mana peruano kaptinpas churaykuna nispa publicana riki a través de los diferentes plataformas digitales, porque plataformas digitales mana redes sociales nisunchu, sino plataformas digitales, naspa riki chaykunata denunciana riki kanqa. Sichum kay estadounidenses chay chaqwata ruwawaqninchik hamurunqa hinaspa chay wañuchiwasunpas, igual se va a denunciar. Ah, pero claro, chaywan riki kay gobierno peruano librakuyta munachkan riki, mejor paykunawanña peleakuchun riki kay derechos humanos, los ONGs de derechos humanos chaykuna amaña riki ñuqanchiktaqa atacan. Ñuqanchik tumpaykusunchik, manam ñuqaykuchu riki runata wañuchirqa, sino que invitarqanchik paykuna han hecho algún exceso. Estados Unidos es el dueño del Perú, patio trasero, paykuna chaytaqa ruwakurun nispa paykunapas librakunankupaq riki, está viene militar ruwakulla 600, más de 600 militares hamukuchkan kay APECman wawqillaykuna pallaykuna, kay parokuna kasqanrayku, kay gobierno yanapakuy manaña atinñachu riki, manaña kasunñachu kay gobiernota riki, porque anki paykuna ama parota ruraychikchu, traidores, tukuyta niwanchik riki, son traidores, son no aman al Perú, tukuy niwanchik, pero runa kasunchu astawan programaykun más paro. Entonces gobierno nin mejor Estados Unidos ta invitaykus. Estados Unidos la kusisqa riki, kusisqa, sí. Kaywan demostrasunchik porque China miki, China chaqay riki, puerto Chancayta inauguraykun, chay megapuerto hinata ya paykuna dueño tukurunqa, pero ñuqanchik riusunchik ejército, ya nisun, ya aquí está Estados Unidos con su ejército. Ah, señores chinos, qamkuna imata rurayta munankichik, aquí está ejército, cuidadito, Perú es mi patio trasero, yo soy dueño del Perú. Chay ninanpaq kusisqa Estados Unidos riki militarninkunata mandamunqa, ahí está denunciando, pitaq denuncia, ahí está pues la congresista Margot Palacios, kaqay kaypi nichkan kaqayku con todos sus datos, kaypiqa ninchik wawqillaykuna paykuna documentadamente, mana kaypiqa inventaswanchu ima willakuykunatapas, ahí está pues. Resolución legislativa que autoriza el ingreso de personal militar extranjero con armas de guerra al territorio peruano de la República del Perú. Cuadro de características sobre ingreso de personal militar de los Estados Unidos de América con armas de guerra. Ahí está, pues. Ahí está con documento, ahí está documento. Objetivo, brindar apoyo administrativo logístico de seguridad antes, durante y después de las reuniones de Foro de Cooperación Económica Asia-Pacífico, APEC. Ahí está. Imaman hamunqa chay militarkuna? ¿Ah? Chaqay nichkan claro y claroita. Paykunas chay foropi cuidanqaku chay 600 estadounidenses wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Antes, durante y después hasta tukunankama mana qallachkaptin chay punchaw qhipata. ¿Ah? Manaña protestaqkuna piñachinanpaq, ahí está. Lugar, Lima, Pisco y Chiclayo, chaykunaman chayamunqa. Fecha de inicio, 4 de noviembre, 4 de noviembre yaykumunqa ya, 5 mantaqa ya, 11 paq rika, yaykumuspanku ya logísticamente preparakuykuspanku ya defendinqakuña. Paykunaqa imallanwan alabakun chay franco tiradores nisqallanwan, paykunami churanakurunqaku alto pisokunapi, chay altoman baleamunqaku. Chaymi Estados Unidos ruwayninqa. Guerramanña haykuachkanchik kay mama gobierno. Fecha de término 24 de noviembre. Iskay chunka punchawpaq hamuchkanku. Etapas antes, durante y después. Porque 16 de noviembre tukunqa, chaymanta riki ya qhipachankamara quizás wakiq visitakunaq turismotapas ruwanqaku qunqaytapas aw. Pero kay militarkunataq mandamuchkanku imapaq chay protestaqkunamanta defendikunanpaq. Mana kay suwakuna, asaltantes, cobrador de cupos, mana paykuna imatapas ruwanqachu paykunataqa, ellos son sus amiguitos, ellos son amantes del Perú, son porque chaynatan kikin gobierno pone nichkan wawqillaykuna paykuna. Pitaq enemigos del Perú, los que protestan, los que hacen paro. Paro ruwaqkuna enemigos del Perú. ¿Ah? Y chay asaltaqkuna, chay cobraq cupoqkuna, chay extorsionaq chaykuna, ah, esos son amigos del Perú. Chaynatam nichkan kikinku gobierno wawqillaykuna paykuna. País participante, Estados Unidos de América. Tipo de unidad participante, Ejército de Fuerza Aérea y Infantería de la Marina de Estados Unidos de América. Chay hamuchkan wawqillaykuna. Cantidad personal, ahí está, 600. 600. Dos, a ver, kayta sumata haykusunchik. Dos aviones, avión de guerra hamuchkan. B-747. 4 helicópteros. ¿Ah? Sistema administrativo de datos general. ¿Ah? Ejército, 1700. 2 por cada helicóptero, imagina. ¿Ah? Un general eléctrica, 1700 de recuerdo yo. Diversos equipos. 4 aviones, 6, o sea, avión de guerra con hamunqa. ¿Qué tal gobierno? ¿Ah? Imapaq kay paro ruwaqkunapa contranpaq wawqillaykuna, porque son enemigos del pueblo. O sea, los peruanos kay paro ruwaqkunaqa, reclamaqkunaqa ya somos enemigos para el gobierno. Y kay gobiernoqa llaqta qipanchaqa paykunaqa paykuna amigo. O sea, kunanqa delincuentekuna amigo. Amaya delincuentekuna wañuchiwaykuchu gobierno nispa chay derechunchikkuna reclamaqkuñataq enemigo. Chaynatam nichkan wawqillaykuna, paykunata claro y claro y kaypi nichkan. Kaqay claro y claro nichkan, está bajo documento wawqillaykuna paykuna kaypiqa rimanchik. ¿Ah? 21 días. Kaqay igualito también tayta Américo Consachu pay iman sutin. Paypas igual niykaramun. Alerta, peligro nuestra soberanía. Yaykumuchkan. Iskay comunistakuna, Marcos Palacio, Jaime Quito es nuestro amigo. Jaime Quito paykuna kaymanta rimarin wawqillaykuna paykuna. Wakiq congresistakuna kusisqa, está bien que venga, chay tukukuna wañuchinanpaq. Como son Estados Unidos wañurachinqa, no va a pasar nada y gobierno queda libre, gobierno kusisqa ya. Kaywan librakurunchikña, manañam ñuqanchiktaqa tumpawasunñachu. Manam niwasunñachu DINA asesina, ya van a decir ya Estados Unidos asesinos. Ay, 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 wawqillaykuna paykuna, chayna pasakuchkan Perú llaqtanchikta. Chaynam pasakuchkan Perú llaqtanchik, Perú de ima niswantaq, tierra de nadie. Estados Unidos dueño, patronninchik, jefenchik hamukuchkan, llapa armantin, llapa anantin chay foro APEC cuidaq wawqillaykuna paykuna. Y chayman mana achka liderkuna hamunqachu, mana achka liderkuna hamunqachu. China hamuchkan simplemente chay Puerto Chancay nisqan seguramente kay gobierno Boluarte rantichakuchkan imachakunatapas Estados Unidosmanta pakan pakanlla, algunas minas, algunos transportes, algunas cositas chay chayrayku hamuchkan rikaw. Chinapas artichkantaqmi, ya primero lograchasun chayta, qhipachanta kaychata poco a poco avanzasun, ya chinokuna invadachkanchik. Achka empresas mineraskunawanñam dueño, como caso Las Bambas, Bambaswan pitaq dueño, China wawqillaykuna paykuna. Entonces, tropa chayakamuchkan wawqillaykuna, guerraman haykuwachkanchik, protestaqkuna guerraman yaykunqa kay estadounidenses. Estadounidenses-kunataq manchakuspanku manaña parunqakuna, igual va a haber paro. Pim Estados Unidos manchakuruchkanqa. Ahí está. Chaymanta chaqayrika Estados Unidos qunqaytapas imatapas chaqwaturanqa librakurunanchikpaq, ya mejor kay ruraykusunchik ima nichkanmi. Consejo de Estado. Consejo de Estadoman qayaykun mama gobierno Boluarte. Consejo de Estado. Chayman qayaykachin llapallan institucionkunata. Pero kaypi nichkanchik, kay paro ruwaqkunapa contranpim chay Consejo de Estadoqa, pero paykuna disimulachkanku, nas tumpata rimarinqaku, inseguridad ciudadana, justicia, crimen organizado, migratorio, crecimiento económico, chaykuna tumpachata rika, chay paro ruwaqkuna Emegol Perú, kayna wiñananchikta, kayna tukuyta rimanqaku rika wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunan punchaw chay pasakuykurayqa temprano ña tukurunkuña imaynaya, manataq chaypi ima acuerdo kasqantapas willawasunchu rika. Porque chaytaqa riki pakan pakanlla paykuna ruwakunku riki wichqakuykuspa riki, mana paqway pakasqachu ari kayqa yachasqa kay Consejo de Guerra y Consejo de Estado nisqanman qayasqaqa, pero chaypi parlasqankuya riki pakasqa wawqillaykuna pallaykuna. O ñachu publicaramunkuña kaykunam kaykunam kanqa ruwayninchik nispa, mana. Mana wawqillaykuna pallaykuna, a ver cuánto faltachkanraq, faltachkanraq horanchik, casi 10 kam ruwachkanchik programanchikta. Chaynata riki mama Boluarte yachasqanchik hina riki chay caso del cofre, chaymanta sasachakuypi tarikullachkan riki, chay cofre, o sea chay carronmantaya, carro presidencialmantaya. Chay carro presidencial riki suma sumaq mana balapipas yaykunan riki. Chayta riki utilizarqa tayta Cerrón yanapananpaq, chaymanta qayachichkanku Boluarte hamuya declarakuy nispa. Y Boluarte nin manam ñuqaqa hamusaqchu qamkunawanqa nispa, qayna punchaw mana rirqachu wawqillaykuna pallaykuna chay cofremanta willakuq mama gobierno. Yo no tengo tiempo qamkuna atendinaypaqqa. Congresota kasunñachu mama Boluarte, chaywanqa kusisqachu Congreso, rabiasqachu Congreso, imaynayqa kasuwanchikchu nispachu rabiachkanpas, mana yachaytapas qumanchikchu Congreso, quizá yanqa qawan qawanllapas riki, invitaq tukunkupas riki, invitasayki ama hamunkichu, no va a pasar nada, somos amiguitos, ñuqanchik amigom kanchik, amigo del Perú, somos los peores corruptos, organización criminal kakunchik nispa. Y igualito, ahí está, Juan José Santibar nichkan riki, chay cofrepi chofer, paymi willakuchkan, chay chofermi willakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, imay hora apasqan, mayman risqan, pikuna apasqan, pikuna chay carronman qispisqa, chayta willakuchkan suma sumaqta, kunan punchawpi wawqillaykuna pallaykuna comisión fiscalizacionman qayaykullanmanku karqa riki, kay choferta. Tinriki kay ministro de Interior nichka amaya qayaychikchu, punchawpaqñay qayaychik, no sé, imaynanpiya huk punchawmanpas suchuchiyta munanku riki, kay declarakuyninta. Ichachu chay punchawkama riki chay choferta nirunqakupas, señor chofer amam declarakunchu imatapas, mana chayqa yanqata imata pasasunkiman, nosotros somos gobierno ninanpaqchu kanpas, chaypis kachkanmanchik, Gustavo Adrianzen ninriki, manaña atinñachu kunanqa pakayta wawqillaykuna pallaykuna. Puntataqa llullakurqa maqtachata riki, hinaspa mana, mana, manam cofreqa maytapas rirqachu, mana, manaña negayta atinñachu, hinaspa kunanqa ari rirqam chay urbanización Mykonos nisqanmanqa rirqam cofreqa nispañataq. Pero mana ninchu imaman risqan riki, ima rurasqan chaytaqa mana, ari rirqam. O sea, como ña riki kay chofer declarakurunña, chay manaña atinkuñachu pakayta chayraq. Mana, mana, manam negakuchkaspa kunanqa ari nirunña wawqillaykuna pallaykuna. Aunque sutuchaq sutuchaqta willakuyta chayachimuchkanku, pero igual. Chayta misti ninchik, a cuenta gota sale la noticia, pero ahí está. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, igual Juan Burgos nichkan rika citasunchik chay general Oscar Arriola, paymi chay rimarqa rika kay Cerronmanta, chay cofre mayman chayman risqanmanta, chaypimiki tikrampakunata willakuy, hukpi hukta rimaron, hukpi hukta rimaron, entonces kaqlla citasunchik, mayqintaq chay chiqap rimay, chaykuna pasakuchkan caso del cofre riki wawqichallaykuna, panichallaykuna, Chaynam kachkan kay asunto, taytakuna mamakuna, gobierno riki mana chiqap chamuyta munanchu. Entonces chaykama riki wawqillaykuna pallaykuna willakuyninchik kunan tutapaq paqarinpaq kachkanqa achka willakuyraq qiparun bien. Apurawman riki avanzaykullanchik mana llumpayta comentaspa kay willakuykunata, tanto tanto willakuykuna, estamos dando resumen de noticias riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymi chay revista semana rimarinchik sapa semanantin ima pasakusqankunatapas rimarinchik, nacional, internacional, local, regional, cultura, tukuymantam kaypiqa rimanchik riki wawqillaykuna panchillaykuna. Chaynaqa tukupayninman chaykullanchik, a ver si tenemos todavía algo. Nada más, chaykamalla karqa willakuy, chaynaqa ripuchakusaq, paschakusaqña riki, paqarinkunaña, paqarin atimusunchu yaykuykamuyta imanaya, paqarinqa riki ña vísperas todos los santos. Bueno, qhawarichkasunchik wawqillaykuna, qhawarichkasunchik, chaynaqa ripukullani, pasakullani.